Esta es una Memphis, es una guitarra nacional hecha acá en el país. Es madera, es una madera argentina que es del norte de Misiones, que se llama Guayubirá. Este modelo tiene un poco las características de una tele, ¿no? Con dos simples. Este es el mic del mango, que es mucho más dulzón. Y después la combinación de los dos mics. Tiene ese twang de la tele. El mango es de arce, o sea, los accesorios están buenos. Es una guitarra muy liviana, es una guitarra para los que se animan un poco a salir de lo tradicional. Les recomiendo que se atrevan un poco a la industria nacional, que bien vale la pena.